Jangan lupa ya pada subscribe, awas kalau nggak pada subscribe. Lagi ngapain, Neng? Ini lagi duduk ngejogrok we. Kata gua kali lagi mikirin gua. Kita jalan yuk, Neng. Abang capek jalan mah. Bujuk gua, Neng. Orang kalian sono lari. Oh, naik motor abang lah. Daripada ngebagus bae lu, Neng. Diem bae begitu kayak gagang sapu. Mendingan ngikut gua nonyo. Ngikut mana sih, males ah. Udah ge, ayo kita jajan. Jajan bae emang mau nraktirin emang ya? Bujuk gua, Neng, lu masih ngeremehin gua. Nih gua Karang Agus, Neng. Agus. Iya. Apaan itu? Anak kusuran. Ada juga bae. Ih, gua bawa duit sampai 2 karung, Neng. Lah, udah semua itu isinya. Daun hijau. Ayo, Neng, gua traktir lu, gua kejebetet dah sekarang mah. Terus? Iya. Lah, yaudah ayo. Keberapa? Salah ikan gua. Salah. Saking semangatnya ini. Bang, cepet kan udah dibakarnya. Wih. Nih, Neng. Tuh pesanan lo, mau pakai nasi ora? Lah, roti pakai nasi. Ya elah kali biar kenyang. Nih, Bang, kopinya, Bang. Nah, ini. Nih, Neng, sebenarnya lu gua ajak kemari tuh gua pengen buat kongko sama lu. Kongko apaan sih, Bang? Kita lagi kongko. Nih, ntar kalau seandainya lu mau nikah, lu mau mahar apa? Gak usah bilang kita mah, suruh mahar, suruh pakai mahar. Alhamdulillah. Jadi resep atuh, abang kalau orang pakai mahar mah. Tapi lu kalau seandainya jadi nih, lu mau bulan madu kemana? Gak usah bulan madu, Bang. Melok di rumah ge, enakan. Alhamdulillah, selamat. Emang kebetulan acara bisa. Ya syukur deh, Neng, kalau emang lu bisa ngertiin kondisi gua mah. Lu mahar embung, bulan madu kayak embung. Tapi gua sebenarnya masih penasaran banget ini. Emang apa sih lu gua tawarin mahar embung, bulan madu embung? Lah, emang siapa yang mau nikah sama abang? Bujuk bu, Neng. Urup lu mahar orang mau, bulan madu orang mau. Sampai ke nikah-nikah ki burung lu orang mau, ya sama gua ya. Udah ah. Lah, itu mau dikemanain? Oh, orang jadi ah, balikin ah.